Aphrangsi Hill Times Karbi Anglong kelang arat aphan neli birta thanbang Phiding Merong Hangpi pen kardom pajir iklo. Non abirta arjupon ik sinang. Pirthe angkang along non malom corona avur kangdang plup ajok monit penang an kithi kejang nangdolo. Labangso COVID-19 akeso pen kachepajokji aphan Assam government ahin pen lockdown kepadokok ajok keboidet arat atum kechelongle penang an dolo. COVID-19 akeso kangdang plup apor ahut sitame pini Aru achiklo niphai 30 arni methang a-ok apran chemathathesi methang constituency angkang ration card kave lapen keboidet arat aphan mathaponsi Langpher MAC Sar Ramsing Timung pen chenglok Sar Madhuram Lekthe, Secretary BJP East Karbi Anglong, Sar Mohon Dera, BJP Langpher Mondol, Sar Hemsing Teron, Chairman Bakalia Municipal Board, Sar Joydev Timung, VDC Chairman Langpher, Sar Kehai Timung, President Kisan Morcha Langpher Mondol ahin pen Mekbi Athoi, Kasumari Chariali, Maghuri Samgaon Tokobari, Maghumari Borbari along ration card keron padopon. Pini Langpher constituency angkang kadokave pangrumpet pen don 112 sose arat aphan ration keron padopon. বছৰলৈকে আপোনাৰ পেড পেঞ্চন যাব আৰু প্ৰতিশ্ৰুতি মই কি দিছিলোঁ, ৰিটেইনিং ৱাল নহ'লে এই পুখুৰী ৰাইজে যদি মানে পুতি দিম, পুখুৰীটো আহল বহল কৰি দিম। সেই দুটা, এই কাছমাৰী চাৰিআলি এই উন্নয়নৰ কামটো সোনকালে আৰম্ভ হ'ব। গতিকে আমি আহোঁ, আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী এখেত, ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ছেক্ৰেটাৰী মধুৰাম লেখে আৰু VDC chairman Joydeb Timung আৰু এইফালে চেয়াৰমেন বকলীয়া টাউন কমিটিৰ হেমসিং তেৰণ আৰু আমাৰ প্ৰেচিডেণ্টটো চিনি পায়, চিনি পায়নে নাপায়? আৰু আমাৰ মণ্ডল ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট, উপ সভাপতি মোহন দেৰা, দেই। বাকী লগত আমাৰ কলিগছ আছে, কিষাণ মৰ্চা প্ৰেচিডেণ্ট কেহাই টিমুং আগতে। নমস্কাৰ। দে হ'ব, আমি আৰম্ভ কৰি দিওঁ। চাউণ্ড মানুহ, চাউণ্ড চিষ্টেমটো কওক। Line in. Hello. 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 Hello, ma. Te pini dak Mekbi Athoi la Terang Kapil mate school athengno ilitum Karbi Anglong, East Karbi Anglong District Committee pen nangkachesongdun Secretary akehai Madhuram Lekthe, lapen nelitum along nangkachetongdun VDC. To, aphrangsi, Bithung Rengthama constituency arlo kethedung ale kelongji aphan Jengkha Menmeji Deramukh adak atovar kaselam kasa-oi, tovar kaselam kang-arpik ajok rat atum kaningri central lapen state lapen ke KAAC along ta BJP asorkar si jakong kedolo. Lapen ke kethedung kachelar kevangji pu rat aphan seme kipi pen ajoksi rat atum BJP aphan ingvaisi sorkar pachari longlo. Bonta ahokpet ke tovar kebui kapachingthur anat ke BJP atum aseme ateng pen chetontedet asonlo. PMGSY asai kam pen keklem pon ke-ongdung atovar ke keklem pa-oi pa-ai asonsi thek pon longbom lang. Lasonsi West Karbi Anglong District Bithung Rengthama arlo Jengkha Menmeji pen Deramukh adak kapacheleng aphan PMGSY atovar kaselam pon. Bonta kaselam pon asai kemara ong lapen kangar ong ajoine tovar athaksi bapso arong anta vangthuset anpinanlo. La-anchot ta kalilang tovar kaselam tangte ako penta la-an amo kevangve tovar kachethar kachepalong ponji aphansi keklem pon tahailo pusi haladak malom arat atum akoi pipon. Non BJP asong atum ke havar arlo kachelar kevangji aphansi kengkam chejor pon bom pu kapachethang ke rat aphan kapamanghu chot asonlo. Lapen ke kapanong pontang asai along pensi rat aphan avi kangchongsip asonsi chepaman thudetlo puta rat atum pasimu pon rinti pinpur pon me PMGSY lake Government of India pensi rongso rongbot atovar sodo-an pathe muchotsi tovarpi along kapachetok dun thaiji aphanlo. Labangso a-scheme keklem anta kemesen nangji aphan pura India sorkar atum National Quality Monitoring lapen ke State Quality Monitoring atumsi tovar keme lapen kaheno aputhak lang chari bomlo. Jengkha pen Bidya Sing Teron report, Hills Time, Karbi Anglong. Kaprek pen kalilo, ingchin thang ingchin pen kalilo, lapulo yo. So nangthaksi yo lapusi phurom phurvangvang. Lake jat ta kalilo, akam sai oi pulo, lapen lahai chips amukha abang ta kanorom apotsi saidet pulo. Lasi akon banjok le contractor klem pusita, muhuri klem pusita, lahai abang lang punchar nai lapen akeme ason an pensi klem nangji pusi pulo. Lapen central scheme apot lahai abang ke keklem nangji, kopima step kedeng nangji ke netum sita meon, puthot netum step dengpon thula. Lalo. Kolita. Kolita ni Saikia. Saikia na Kolita lo. Chalo, makan, makan. Prime Minister Narendra Modi kachari BJP government ningkan throksi kepleng arni pen kapacheton ponsi Jonaki Lekthepi President BJMM Langpher Mondol Committee pen kapatirpi pon along Sampi Rupa Bordoloi dunmaiphi, BJP Langpher Mondol Committee Sangpi Kache Rongpipi dunmaiphi, BJMM Langpher Mondol Committee Niru Hazarika Konchungbang, BJMM Langpher Mondol Committee Sangpi Parul Handikwait Secretary, BJMM Langpher Mondol Committee atum ahin pen patirpi ponsi keboidet arat aphan sanghan keron pon pado. Pini abirta lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.